Para sa SK Chairman kan Barangay Lidong Santo Domingo Albay na si Emerson Lanon, dakulang pigdadarang ambag kan mga tree planting activity, lalo na sa pagpapabaskog kang kapalibutan. Kaya pigpapasalamat niya ng gadang pagkakapili sa sendang lugar na pagkundusira ning siring na aktibidad kan personalize kang Bicol PNP amay kasudmang aga. Dakula mo pong tabang para sa satuyang environment na ugwang araw kay ning mga aktibidad ang na tigaganap sa tuyang kalikasan. Dakula pong tabang na dakul na pananom ang para man sa kaligtasan maiwasan ang mga sakuna. Apwera sa personalize kang Regional Police Community Affairs Development Unit 5, Regional Drug Enforcement Unit 5, Regional Mobile Force Battalion 5, Santo Domingo PNP, asin iba pang unit kang PNP Bicol. May mga nakisumaro man na iba pang stakeholders asin non-governmental organization, siring kang Kaakibat Civicom Legazpi City Chapter. Karanam tanging kahoy, pag duman na rakula inay, dakulao na protection inay, duman sa mga, alam mo sabi mo tayo mga laba o radar, mga dakulao na gapo na piling bumangga dyan para day na makaabot sa ibaba. Takon inay makaabot sa ibaba, dakulaon na danyos perwesios ang gigibuong kay. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Brenda Garcia, an officer in charge kang PICAD Unit 5, pigbusol ninda ang nasambit na aktibidad sa kamautan na mas mapabaskog pang lalo ang kapalibutan. Sa siring manalakdang mas protektado ang lambang albayano. Urog na kung bibisita sa probinsya ang mga bagyo. Po itong activity na ito para po tulong ng PNP doon po sa Adapt a Mountain program ng DNR. And para po makatulong ito kasi we all know na ngayon pong mga panahon na ito is may hindi na natin maano na pag umulan, bumabaha. So ito pong mga trees na ito na naitanim natin ngayon someday, paglaki po nila is makakatulong po ito ng malaki. Total na 400 na sambulawan tree hali sa Penro Albay ang naitanong kang mga partisipante sa nasambit na lugar na nasa pamitisan sa nakang Bulkan Bayon. Kasumpay kang aktibidad. Magkakaigwaman ng Memorandum of Agreement ang opisina sa nasabing barangay para sa mas mahiwas pang implementasyon kan mga programa kang PNP na syartong madaraning magayon na resulta sa kapalibutan maging sa komunidad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal